sifat-sifat keagungan, sifat-sifat jalal, dan sifat-sifat kesempurnaan Allah, sifat-sifat jamal. Kitab suci itu adalah hidayah petunjuk Allah. Allah memberikan hidayah petunjuk dengan Al-Quran itu kepada sesiapa yang dikehendakinya menurut undang-undang dan peraturannya. Soalan saya yang pertama, Ustaz, apa maksud Allah memberi hidayah petunjuk dengan Al-Quran itu kepada sesiapa yang dikehendakinya menurut undang-undang dan peraturannya? Yang kedua, dan ingatlah sesiapa yang disesatkan Allah disebab pilihannya yang salah, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi hidayah petunjuk kepadanya. Soalan yang kedua, Ustaz, disebabkan pilihannya yang salah, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberikan hidayah petunjuk kepadanya. Itu maksud dua soalan ini, Ustaz. Hidayat Allah itu diberi sama saja. Allah melimpahkan hidayatnya sama, tidak berbeza. Bukanlah pada saya banyak, pada orang alim banyak, orang yang jahil sikit. Bukan macam tu. Sama saja. Seperti turunnya hujan. Tapi kenapa tak ada orang yang tak dapat hidayat? Jawapannya, orang yang tak dapat hidayat ni dia tak mau, dia tak bersedia. Mana yang dapat hidayat, dia memang bersedia, dia mau. Ini diterangkan oleh Allah, tak salah saya, dalam ayat 11 surah Ar-Ra'd. Bismillah, ayat 11. Anzala minas sama'i ma'an fasalat audiyatun biqadariha. Ingat ya, dalam ayat ini kalimah ma'an dia tidak ada alif lam. Dia berbeza kalau ada alif lam dengan tak ada alif lam, ya. Tak ada alif lam ni ada mempunyai tujuan yang khusus. Allah mempunyai tujuan yang khusus. Allah bayangkan, Allah gambarkan, Allah bandingkan turunnya hidayah itu macam turunnya hujan. Bila hujan tu sampai ke bumi, air itu akan mengalir ke lopak-lopak air ikut kadar besarnya lopak-lopak air itu. Kalau tasik dapatlah banyak, kalau perigi dapatlah sikit, lagi kecil lopak air maka dapatlah sikit. Kalau di situ batu keras, tentulah tak dapat serap. Begitulah juga hidayat Allah turun itu sama. Tapi kenapa orang boleh dapat banyak, ada orang yang tak dapat langsung? Yang dapat banyak ini dia ada persediaannya, ya. Bayangkan tuan-tuan, kalau hujan lebat di kawasan sekitar kita ni, ya, kita tak tadah apa-apa, mangkuk pun tidak, beldi pun tidak, apa pun tidak. Habis hujan habis, tak dapat air. Tapi mungkin ada orang yang memang bersedia nak dapatkan air hujan, mungkin boleh dapat, ya, begitu banyak, bertong-tong, ya. Begitulah hidayat Allah Subhanahu wa taala. Allah menurunkan air, anzala minas sama'i ma'an. Allah menurunkan ma'an, ya, menurunkan hidayat, menurunkan ilham, menurunkan apa saja rahmatnya. Maka hidayat itu akan pergi mengalir ke seseorang ikut persediaan orang tersebut. Saya fikir tuan-tuan boleh faham, ya? Jangan kita fikir aku bodoh, Allah tak bagi. Allah bagi, cuma melantun, ya, tak ada persediaan. Karena kita sudah dididik, kalau orang itu
IQ-nya tinggi, cerdik, dia dapat ilmu banyak. Kalau bodoh dia sikit. Bukan itu tuan-tuan. Ada persediaan hidayat ni perlu pada persediaan. Sebab itu Syekh Abu Hasan Shadzili dia kata, aksarun nasi hijaban al ulama, subhana man khajabal ulama bi ulumihim. Manusia yang paling banyak dihijab oleh Allah daripada ilmu yang baik-baik, iaitu daripada ma'rifatullah, ialah ulama. Maha suci Allah yang menghijab ulama dengan ilmu mereka sendiri. Ilmu ada dua, ya, pada akal dan hati. Para ulama ini ilmu pada akal ada banyak, tapi bila mereka sudah merasa cukup ilmu, maka terhijab. Terhijab. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini perlu kita betulkan, ya. Turunnya hidayat sama, rezeki sama saja, sama. Tapi kenapa kita dapat sikit, ada yang tak dapat, ada yang kaya? Kenapa orang kafir kaya-kaya? Karena persediaan mereka lebih. Siapa yang kaya-kaya dalam dunia ini? Orang Yahudi. Yahudi ini dilaknat oleh Allah, tapi kenapa kaya? Itulah, ya, itulah Allah bersifat Ar-Rahman. Dia tak kira kafir ke lawan Allah ke, dia akan dapat sama. Ini kelebihan antara keistimewaan Nabi Muhammad SAW. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Muhammad, aku tak utuskan engkau kecuali sebagai rahmat seluruh alam. Kemudian soalan yang kedua tadi, ya. Jadi hidayat ni tuan-tuan, taklah ada kemahuan. Timbullah soalan, macam mana kita, kemahuan yang macam mana? Di dalam ilmu tasawuf ada satu istilah istilah himmatun aliyatun. Kalau kita dikurniakan Allah himmah, maka barulah kita, ya, gigih dan bersungguh-sungguh untuk menerima limpahan hidayat Allah. Syekh Abdul Karim Al-Jili dalam kitabnya Insanul Kamil, beliau menerangkan himmatun artinya nur yang akan dapat hidayat daripada Allah lebih. Nur himmah. Tuan-tuan cuba buka kitab Syiarus Salikin. Syiarus Salikin dalam bab tasawuf, juzuk yang ketiga, dalam bab syarat-syarat orang yang berjalan pada jalan Allah. Sana tuan-tuan akan jumpa, ya, kalimah apa? Antara syarat, hendaklah ada himmah yang tinggi, himmatun aliyatun. Sebab itu tuan-tuan, dalam sejarah orang belajar agama ni, ahli hadis, dia berjalan ribu batu kerana nak dapat satu hadis. Berjalan ribu batu, ya, kerana nak dapat satu hadis. Bukan macam sekarang. Dulu semua berjalan kaki, tinggi-tinggi apa, naik unta. Tapi bukan senang nak bawa unta sendiri. Jadi itulah, ya, hidayat ini kalau kita ada himmatun aliyatun, insya-Allah kita mudah